İngilizler üzerinde güneş batmayan meşhur bir imparatorluk kurmuş ve neredeyse dünya üzerindeki birçok ülkeyi kolonileştirerek süper güç haline gelmiştir. Fakat bugün bunları konuşmak yerine daha az bilinen bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Mesela Osmanlı'nın da Birleşik Krallık anakarasında toprakları olduğunu biliyor muydunuz? Osmanlı İmparatorluğu'nun bazı dönemlerde korsanlar aracılığıyla İngiliz topraklarını işgal ettiğini söyleyebilirim. 4. Murat döneminde 1625-1630 yılları arasında Bristol Körfezi'nin yakınlarında bulunan Lundy Adası, Türk korsanları tarafından kontrol ediliyor ve kuzeye doğru gerçekleştirecek harekatlar için üs olarak kullanılıyordu. Peki tüm bunlar nasıl oldu? Bu sorulara cevap vermemiz için her zaman yaptığımız gibi tarihi yolculuk yapmamız gerekiyor. Az bilinen Atlas ötesi Osmanlı topraklarına sefere çıkmadan önce 100.000 yolunda bana destek olmak için kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsin. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki Osmanlı toprakları içerisinde özellikle Kuzey Afrika'da korsanlık faaliyetleri yaygındı. Herhangi bir güzelleme ya da kötüleme yapmadan şunu söyleyebilirim ki Osmanlı'da korsanlık deniz komandosu sınıfını ifade ediyordu. En büyük üsleri Cezayir'de olan bu örgüt birçok Osmanlı amiralini yetiştirmişti. Bu insanlar genellikle birkaç Avrupa dili konuşabiliyordu. Amaçları devletin su yolları üzerindeki çıkarlarını korumak ve ülkenin çıkarları için düşmanla savaşmaktı. İşte bu hizmetleri sayesinde içlerinden birçokları kaptanı derya olabiliyordu. Barbaros Hayrettin ve Kılıç Ali Paşa gibi ünlü denizciler aslında eskiden birer korsandı. Fakat her korsan Osmanlı içerisinde resmi görevlerde bulunacak diye de bir şey yok. Bunu birazdan Küçük Murat Reis örneğinde detaylıca anlatacağım. Şimdilik konumuzdan devam etmek istiyorum. Osmanlı, Preveze Savaşı ve sonrasındaki zaferlerle Akdeniz'de üstünlüğü ele geçirip burayı bir Osmanlı Gölü haline getirmişti. Türk korsan filoları 16 ve 18. yüzyıllar arasında Atlas Okyanusu sınırlarında oldukça kuvvetliydi ve Atlas ötesine akınlar düzenleyebiliyordu. İrlanda ve Büyük Britanya adasına düzenlenen bu seferler Cezayir'de bulunan Garp ocakları tarafından idare ediliyordu. 1625'te Sultan 4. Murat zamanında gerçekleştirilen ilk İngiltere akınında İngiltere'nin güneybatı ucu Cornwall eyaleti vuruldu. Bu sefer sırasında Lu limanı basıldı ve Sicili takım adaları fethedilerek askeri üs haline getirildi. Bu seferden sonra İngiliz gemileri limana giremez, balıkçı tekneleri denize açılamaz hale gelmişti. Korsanların dolaylı olarak da Osmanlı'nın İngiltere sınırları içerisinde fethettiği ilk topraklar Sicili takım adaları olmuştu. Adada bugün bile o günden kalma Türk izlerine şahit olabilirsiniz. Denize sıfır lokasyonda bulunan The Turkside adında bir pub bulunuyor ve restoran hizmeti veriyor. Sizlerin destekleriyle bir gün bu meseleyi yerinde araştırmak için İngiltere'ye gittiğimde buraya muhakkak uğrayacağım. Seferlerin genişlemesiyle birlikte Bristol kanalı ve İrlanda denizine de ulaşılmıştı. Böylelikle sayısını tam olarak bilemediğimiz korsan filosu Lundy adasını da fethetti. Böylece burası Osmanlı'nın Britanya adalarındaki ikinci askeri üssü oldu. Ayrıca bu sayede Amerika ile ticaret yapan çok büyük ve işlek bir liman olan Bristol limanının ağzı Osmanlıların kontrolüne geçti. Biz bu gerçekleri çok anlatmıyor ya da bilmiyor olsak da aslında bu konulara dair pek çok kitap ve yazılı kaynak bulunuyor. Bunların hepsi Batı kaynakları ve açıklamalarda kaynakları bulabilirsiniz. Ayrıca resimlerinde gösterdiğim gibi birçok yabancı forumda da bu tartışmaları görebilirsiniz. Velhasıl Lundy adındaki bu küçük ada 5 yıl boyunca Türkler ve korsanlar tarafından kontrol edildi. Bu durum İngilizleri çok rahatsız etmesine rağmen Türkleri yıllarca buradan uzaklaştıramadılar. Özellikle İngiltere Kralı 1. James ve oğlu 1. Charles bu durumu sonlandırmak için çok çaba harcasa da işler İngilizler için daha da kötüye gidiyordu. İngiltere'nin Southampton, Bristol ve İrlanda'nın Cork ve Baltimore gibi birçok limanı Türk korsanları tarafından vuruluyordu. Öte yandan Atlantik'te bulunan birçok İngiliz, İspanyol ve Hollanda gemisi de ele geçiriliyordu. Öyleyse şimdi gelin bu akınlar arasında en çok bilinen ve 1631 yılında gerçekleşen Baltimore olayına daha yakından bakalım. Yine 4. Murat döneminde gerçekleşen bu seferi Küçük Murat Reis komuta ediyordu. 2 kadırga gemisiyle yapılan akında Murat Reis 2 Fransız gemisini batırmış, bir İngiliz gemisini ele geçirmiş ve 237 İrlandalıyı da Cezayir'e götürmüştür. Hatta o dönemin korku olan Richard Boyle, Birleşik Krallık meclislerinden birisi olan Avam Kamerası'na bu konu hakkında mektup gönderdi. Yazdığı bu mektupta bu akınların İrlanda ve İngiltere açısından doğurabileceği muhtemel tehlikeleri ve alınması gereken tedbirleri ifade etmişti. 1. Charles, İngiltere ve İrlanda kıyılarını korsan baskınlarından koruma ihtiyacını fark etti. Bu amaçla Kraliyet Donanması'nın İngiltere ve İrlanda'daki batı kıyılarındaki varlığını genişletti. Ancak bu emirlere rağmen 19 Haziran 1631 gecesi İrlanda'nın Baltimore limanı Türk korsanlar tarafından zapt edilmişti.
Tüm bu başarının mimarı ise Küçük Murat'tan başkası değildi. Pekala. Öyleyse bu Küçük Murat Reis kimdi? Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki birçok Osmanlı devşirme görevlisi gibi orijinalinde Türk değildi. 1575'te Hollanda'nın Haarlem şehrinde doğdu. Bu yüzden bazı kaynaklarda Harlem olarak da bilinir. Genç yaşlarda tecrübeli bir denizci haline geldi ve denizciliğin ilk yıllarında Hollanda'nın İspanya'ya karşı verdiği bağımsızlık savaşına katıldı. Fakat bu dönemdeki siyasi ve askeri karışıklıklardan etkilenerek korsanlığa yöneldi. Ardından o dönemde İngiltere ve Hollanda kraliyetlerinin her türlü korsanlık faaliyetlerini yasaklaması kararı almasıyla birlikte 1600'lerin başında Kuzey Afrika'ya gitti. Bu dönemde Kuzey Afrika'daki Berberi şehirleri korsanlık faaliyetlerinin merkezi haline gelmişti. Yanson bu kıtaya geldikten kısa bir süre sonra Müslüman oldu ve Murat Reis adını aldı. Murat Reis'in korsanlık kariyerindeki en dikkat çekici dönemse Fas'taki Salih Cumhuriyeti'nde geçirdiği dönemdir. Salih 17. yüzyılda bağımsız bir korsan devleti olarak tanınmış ve Murat Reis burada liderlik pozisyonuna yükselmiştir. Sonraki yıllarda Fas'ın Osmanlı'ya bağlanmasıyla birlikte imparatorluğa tabi oldu. Hatta Osmanlı'nın İzlanda'ya düzenlediği seferinde mimarıydı. Murat Reis 12 kadırga 15 parçadan oluşan donanmasıyla İzlanda'ya giderken ilk önce Manş Denizi'nden geçti. Sonra Kuzey Denizi boyunca Danimarka ve Norveç kıyılarını topa tuttu. Haziran 1627'de o zamanlar Danimarka kontrolünde bir bölge olan İzlanda'ya kadar ulaşan baskınlara liderlik etti. Gerek İrlanda gerek İzlanda ile ilgili seferleri başka videolarda uzunca ve detaylıca anlatmak istiyorum. Bu videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine de şunu söylemek gerekiyor ki bu baskınlar doğrudan Osmanlı İmparatorluğu tarafından gerçekleştirilmiyordu. Osmanlı İmparatorluğu 16 ve 17. yüzyıllarda Kuzey Afrika'nın büyük bir kısmını kontrol ediyordu. Cezayir, Tunus ve Trablus gibi Berberi şehirleri Osmanlı'nın yönetimi altında bulunuyordu. Bu bölgeler korsanlık faaliyetlerinin merkeziydi ve Osmanlılar Berberi korsanlarına genellikle göz yummuş bir vaziyetteydi. Hatta zaman zaman destekledikleri olaylar da oldu. Çünkü bu insanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun düşmanlarına karşı bir tür deniz milis gücü görevi görüyordu. Ayrıca Küçük Murat Reis'in Osmanlı İmparatorluğu'nda resmi bir görev yaptığına dair net bir tarihi kanıt bulunmuyor. Murat Reis'in faaliyetleri dolaylı olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun çıkarlarına hizmet ediyordu. Özellikle Akdeniz'de Hristiyan Avrupa devletlerinin gemilerine saldırması, Osmanlı'nın bu devletlere karşı olan mücadelesine katkıda bulunuyordu. Bu nedenle Murat Reis'in faaliyetleri Osmanlı çıkarlarıyla örtüşmüş olabilir. Öte yandan Osmanlı tarihinde bulunan bir diğer önemli denizci ise Koca Murat Reis'ti. Fakat az önce anlattığım Murat Paşa ile karıştırmayın. İkisi farklı insanlar. Koca Murat'ın filosu 1585'te Kanarya takım adalarına bağlı olan Lanzarote'yi ele geçirmişti. Ayrıca İskoçya'da yer alan Shetland Adaları, Faroe Adaları ve Danimarka Norveç'e baskınlar düzenlediler. 3. Ahmet döneminde bir Baltık coğrafyası savaşı olan ve temelde Rusya, İsveç, Danimarka, Norveç ve Polonya'yı ilgilendiren Büyük Kuzey Savaşı'na Osmanlı da deniz filolarıyla dahil olmuştu. Büyük Kuzey Savaşı sırasında İsveç Kralı 7. Karl ya da bizdeki adıyla Demirbaş Şar, Rusya Çarı 1. Petro'ya karşı Poltava Savaşı'nda ağır bir yenilgi almıştı. İşte bu yenilginin ardından Demirbaş Şar Osmanlı topraklarına sığınmak zorunda kaldı ve 1709'dan 1714'e kadar Osmanlı himayesinde kaldı. Bu olay nedeniyle aslında Demirbaş adının nereden geldiğini tahmin edebilirsiniz. Demirbaş Şar'ın Osmanlı topraklarına sığınması Osmanlı-Rus ilişkilerini olumsuz etkiledi ve savaşın gelişiminde önemli bir diplomatik olay haline geldi. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu Demirbaş'ı destekleyerek İsveç'in müttefiki konumuna gelmişti. Evet, Osmanlı savaş boyunca İsveç'e çeşitli yardımlarda bulundu ancak doğrudan savaşa girdi diyemem. 21 yıl süren bu savaşta biz sadece 4 yıl yer aldık. Savaşın sonunu merak edenler için şunu da söyleyeyim. İsveç yenilgiyle ayrıldı ve Rusya Baltık Denizi'nde büyük bir güç haline geldi. Şüphesiz ki Osmanlı bu dönemlerde en güçlü dönemlerinde değildi ama buna rağmen dünya üzerinde hala söz sahibiydi. Öte yandan Hint Okyanusu'nda da seferler yapılıyor. Burada Portekizlilerle mücadele ediliyordu. Günümüzde Hindistan sınırları içerisinde bulunan Gücerat Sultanlığı'nın o dönemlerde Portekizlilerden kurtulmak için Osmanlı'dan yardım istediğini biliyoruz. Fakat birçok nedenden ötürü Portekiz donanmasını bu sulardan uzaklaştırmak mümkün olmadı. Videoyu uzatmamak adına Portekiz'de gerçekleşen deniz savaşlarını anlatmıyorum. Belki bu konuyu da başka bir videoda uzunca konuşuruz.
Öte yandan bölgede Osmanlı'dan yardım isteyen tek yönetici Güceras Sultanı değildi. Doğu Türkistan topraklarındaki bütünlüğü sağlayan Yakup Bey, istikrarı sağladıktan sonra Osmanlı Devleti'ne elçi göndermişti. İşte bu elçi Sultan Abdülaziz'den himaye talebinde bulunmuştu. Yakup Bey gönderdiği mektupta devletinin Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olarak kabul edilmesini dilemiş ve padişaha kendisine biat ettiğini bildirmişti. Osmanlı İmparatorluğu Yakup Bey'in bu talebini kabul ederek bölgeye asker ve askeri malzemeler gönderdi. Hatta gönderilen bu heyet Kaşgar'da büyük coşku ve sevinçle karşılandı. Hutbeler padişah adına okundu ve paralar da Sultan Abdülaziz Han adına bastırıldı. Bu olayların sonunda kısa bir süreliğine de olsa Doğu Türkistan'da Osmanlı sancağı dalgalandı. Bu arada unutmadan Fatih döneminde İtalya'nın Otranto şehrinin de kuşatıldığını ve Fatih Sultan Mehmet'in ölümüne değin bir yıl boyunca kontrol edildiğini de belirteyim. Velhasıl videonun başında İngiltere'nin üzerinde güneş batmayan bir imparatorluk kurduğunu ifade etmiştim. Osmanlı İmparatorluğu belki hiçbir zaman tam olarak böyle bir güce sahip olmadı. Fakat kara sınırlarını kapladığı bölgelerden çıkarak ama dolaylı yollardan ama direkt olarak Hindistan, İngiltere, İspanya, İrlanda, İzlanda, İsveç, Norveç gibi ülkeler üzerinde etkiye sahip oldu. Şimdi içimizde bunlar sadece baskındı, talandı falan diyenler olacak. Arkadaşlar, övünmek ya da övünmemek size kalmış. Ancak güzel ülkemde gerek İstanbul, gerek İzmir, gerek Kars, gerekse Erzurum'da işgaller altında kaldı. Fakat İngilizler, Ruslar ya da diğer devletler bunları tarihi olarak kabul etmişken biz genelde bu durumları dışlıyor ve bu konuları anlatanları da linçliyoruz. Video boyunca tüm tarihi kanıtlarla ve batılı referanslarla size olan biteni anlatmaya çalıştım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Peki siz bu ilginç konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Yakın zamanda İzlanda ve İrlanda seferlerini de detaylıca anlatma niyetim var. Son zamanlarda izlenmelerimiz de düştü. Beni bu konuda desteklemek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. 100.000 yolunda adım adım ilerliyoruz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve barışta kalın.